Happy 60th birthday, Uncle Nono. Salamat gid sa Ginoo nga ikaw naging instrumento sa paghubog sa akong kabuhi halin pa sang gamay ako hasta subong nga may pamilya na. Wala gid ikaw nagbiya sa amon sa pagpalangga kag pagsuporta sa piyak sang pagpilaw sa among kabuhi. Wishing you good health always and more birthdays to come. We love you. Happy birthday. God bless you. Happy birthday, Uncle Nono. Happy birthday, Uncle Nono. Ako kag si Joy, greet sa imo sang a good, blissful New Year. Kag karon man kadlaw sa kag wonderful birthday today and the rest of the rest of 2022. Kag we hope and we pray nga tanan nga gusto mo sa kabuhi matupad kag ang desire sang imong heart matuman gid in God's perfect will. Kag ako kag si Joy naga-greet liwat sang happy birthday. Happy birthday.